Annyeonghaseyo, kita akan membahas perkembangan teknologi persenjataan kapal selam. Pengertian kapal selam. Kapal selam adalah kapal yang bergerak di bawah permukaan air, umumnya digunakan untuk tujuan dan kepentingan militer. Sebagian besar angkatan laut memiliki dan mengoperasikan kapal selam sekalipun jumlah dan populasinya di setiap negara berbeda. Sejarah singkat kapal selam. Yang pertama, awal konsep abad ke-16 sampai ke-17, gagasan tentang kapal yang bisa bergerak di bawah air sudah muncul sejak era Leonardo da Vinci, akhir abad ke-15. Namun, tidak direalisasikan pada 1620, Cornelis Drebbel, seorang ilmuwan Belanda yang bekerja untuk Angkatan Laut Inggris, membuat kapal selam pertama yang berfungsi terbuat dari kayu berlapis kulit, kedap air, digerakkan oleh dayung beroperasi di Sungai Thames, Inggris, mampu menyelam sekitar 4-5 meter di bawah permukaan air selama 2. Perkembangan abad ke-18 sampai 19, 1775. David Bushnell, insinyur Amerika, membuat kapal selam Turtle yang digunakan dalam Perang Revolusi Amerika, berbentuk seperti tempurung kura-kura. Digunakan untuk mencoba memasang bom di kapal Inggris, namun gagal. Pada tahun 1800, Robert Fulton membuat kapal selam Nautilus di Prancis menggunakan tenaga manusia dan baling-baling. Era kapal selam modern abad ke-19 sampai 20, 1863. Kapal selam Hanley Konfederasi digunakan dalam Perang Saudara Amerika, berhasil menenggelamkan kapal musuh, tetapi juga tenggelam setelah serangan akhir abad ke-19. Muncul kapal selam dengan mesin bensin atau listrik. Awal abad ke-20, kapal selam bertenaga diesel dan torpedo mulai digunakan luas, terutama pada Perang Dunia I oleh Jerman U-boat. Yang keempat, revolusi nuklir abad ke-20 1954, Amerika Serikat meluncurkan USS Nautilus, kapal selam pertama bertenaga nuklir, bisa bertahan berbulan-bulan di bawah laut tanpa muncul ke permukaan, menandai era kapal selam modern. Kapal selam tercanggih saat ini. 1. Kapal selam kelas Virginia. Kapal selam kelas Virginia adalah kapal selam serang cepat bertenaga nuklir Amerika Serikat yang dirancang dengan teknologi siluman, manuver tinggi, dan kemampuan daya tembak superior. Spesifikasinya mencakup reaktor nuklir S9G, kecepatan lebih dari 25 knot, dan sistem persenjataan canggih seperti Dal Tomahawk dan torpedo Mark 48. Teknologi kunci termasuk sistem sonar arsitektur terbuka yang dapat ditingkatkan, desain arsitektur terbuka yang fleksibel, dan kemampuan operasi khusus untuk pasukan seperti SEAL. Spesifikasi utama: propulsi reaktor nuklir X9G, kecepatan lebih dari 25 knot saat teredam, kedalaman pengoperasian lebih dari 800 kaki 240 meter, diduga sekitar 1600 kaki 490 meter, tahan lama di bawah air, dapat bertahan hingga 3 bulan. Teknologi kunci, siluman, desain yang mengintegrasikan lapisan anechois, struktur dek terisolasi, dan teknologi peredam suara mesin untuk mengurangi tingkat kebisingan dan siluman. Sonar arsitektur terbuka, sistem sonar yang memungkinkan perangkat keras dan perangkat lunak baru dipasang secara cepat untuk adaptasi teknologi modern. Navigasi dan komunikasi, dilengkapi dengan sistem komunikasi yang aman dan sistem navigasi GPS dan inersia yang akurat. Arsitektur terbuka VPM, modul muatan Virginia VPM pada blok T memungkinkan fleksibilitas untuk membawa berbagai muatan termasuk senjata, drone bawah air, dan sensor laut dalam. Kemampuan operasi khusus, ruang pengunci atau pengunci terintegrasi untuk mengirimkan pasukan perang khusus seperti SEAL atau sistem pengiriman canggih ASDS. Sistem persenjataan, sistem peluncur vertikal VLS 12 tabung VLS yang dapat menunjukkan bal gajah Tomahawk, tabung torpedo 4 tabung torpedo 533 mm yang dapat menembakkan torpedo kelas berat Mark 48 dan dal anti kapal selam Harpoon. Ranjau dapat membawa ranjau seperti ranjau bergerak canggih dan ranjau Chapter. Yang kedua, kapal selam nuklir K-329 Belgorod. Kapal selam nuklir K-329 Belgorod adalah kapal selam terbesar di dunia. Dirancang khusus untuk misi ganda, membawa torpedo nuklir Poseidon dan bertindak sebagai kapal induk untuk kapal selam mini Rusia untuk operasi laut dalam.
dibangun dengan modifikasi lambung kapal rudal kelas Oscar II. Belgorod memiliki panjang 184 meter dan dapat menyelam hingga 520 meter dengan daya tahan hingga 120 hari. Kemampuan intinya adalah meluncurkan torpedo Poseidon yang berbahaya dan mengangkut serta mendukung operasi kapal selam kecil untuk tujuan penelitian, intelijen, dan penempatan sensor bawah laut. Spesifikasi teknis kelas Oscar II modifikasi panjang 184 meter, bobot bendaman lebih dari 14.700 ton permukaan dan 24.000 ton terendam, kedalaman menyelam hingga 520 meter, daya tahan sekitar 120 hari di dalam air, kecepatan maksimal diklaim mencapai 32 knot 59 km per jam. Teknologi utama Belgorod, torpedo nuklir Poseidon. Belgorod akan membawa hingga 6 torpedo Poseidon yang merupakan senjata antar benua nuklir dengan kemampuan jelajah jarak jauh 10.000 km. Kapal selam ini dapat bertindak sebagai mothership untuk kapal selam ini bertenaga nuklir seperti yang digunakan untuk operasi di laut dalam, termasuk tujuan sabotase dan pengintaian. Misi rahasia laut dalam, Belgorod dapat digunakan untuk misi peperangan dasar laut yang rahasia yang dioperasikan atas nama Direktorat Utama Penelitian Laut Dalam GUGI Rusia, Sistem Deteksi Bawah Air. Kapal selam ini mungkin dirancang untuk menempatkan jaringan deteksi bawah air bertenaga nuklir seperti Harmony, yang dapat memberikan peringatan dini tentang kapal selam musuh. Kendaraan otonom, Belgorod juga dapat membawa dan beroperasi dengan kendaraan bawah air otonom AUV seperti Clavecin 2R RM untuk memetakan dasar laut atau menemukan objek bawah air. Kapal selam Scorpion Evolved. Kapal selam tercanggih Indonesia saat ini ada 2 unit kapal selam, yaitu Scorpion Evolved yang akan dibangun PT PAL dengan teknologi dari Naval Group Prancis, dilengkapi sistem tempur generasi terbaru Subtix, mampu membawa 18 torpedo dan memiliki panjang 72 meter. Teknologi kapal selam ini menggunakan teknologi siluman stealth, memiliki kinerja tinggi, kuat, dan tahan lama. Dilengkapi dengan sistem tempur generasi terbaru Subtix yang terintegrasi dengan sensor dan senjata canggih. Spesifikasi panjang 72 meter, kemampuan menyelam hingga 300 meter, daya tahan dapat berada di bawah air lebih dari 12 hari, senjata 6 tabung peluncur yang mampu membawa 18 torpedo dan peluru kendali. Produksi akan diproduksi di galangan PT PAL di Indonesia dengan mekanisme transfer teknologi dari Prancis. Yang keempat, kapal selam KRI Alugoro 405. Kapal selam KRI Alugoro 405 yang merupakan kapal selam pertama buatan anak bangsa, juga termasuk canggih dengan teknologi terkini dari kelas 209 atau 1400, mampu berlayar lebih dari 50 hari, dan menjadi hasil alih teknologi dari Korea Selatan. Teknologi kapal selam ini merupakan kapal selam diesel elektrik karya anak bangsa Indonesia yang dirakit di PT PAL Surabaya. KRI Alugoro 405 dikembangkan dari teknologi kapal selam kelas 209 atau 1400 dari Korea Selatan. Spesifikasi panjang 61,3 meter, kecepatan 21 knot di bawah air, daya tahan mampu berlayar lebih dari 50 hari, awak mampu menampung lebih dari 40 kru. Senjata dilengkapi fasilitas torpedo dengan 8 tabung peluncur. Kedua jenis kapal selam ini, Scorpion dan Alugoro, merupakan investasi penting dalam memperkuat pertahanan maritim Indonesia, baik melalui kapal buatan dalam negeri dengan transfer teknologi maupun kapal modern yang diproduksi secara lokal. Manfaat kapal selam, manfaat militer, pengintaian dan intelijen. Kapal selam dapat menyusup ke wilayah musuh untuk mengumpulkan data intelijen atau memantau pergerakan kapal asing tanpa terdeteksi. Pengawasan perbatasan digunakan untuk mendeteksi dan memantau kapal-kapal asing yang masuk ke wilayah laut suatu negara, terutama yang berpotensi mencuri sumber daya alam. Serangan strategis mampu menyerang kapal musuh dari bawah permukaan air dengan posisi yang sulit terpantau, memberikan keuntungan taktis yang signifikan dalam konflik militer. Pertahanan kapal selam adalah elemen penting dalam pertahanan negara untuk menjaga perairan dari ancaman dan serangan seperti serangan nuklir bawah laut. Manfaat non
militer, penelitian ilmiah digunakan untuk penelitian ilmiah di laut, seperti mengetahui kedalaman dasar laut, mempelajari spesies laut, dan melakukan penelitian di kedalaman yang sulit dijangkau manusia secara langsung. Eksplorasi membantu dalam eksplorasi bawah laut untuk memperluas pengetahuan tentang lautan yang belum banyak diketahui manusia. Penyelamatan kapal selam dapat digunakan dalam misi penyelamatan di laut, pemeriksaan dan inspeksi, berguna untuk memeriksa kondisi fasilitas bawah laut. Wisata bawah laut dapat berfungsi sebagai wahana wisata untuk memberikan pengalaman dan pengetahuan baru kepada wisatawan mengenai kehidupan bawah laut. Inilah dokumentasi kapal selam yang kami dapatkan. Terima kasih.